Lakhang kor aphan Nilip MAC constituency keparlo All Nilip APHLC Finance Secretary Barnabas Teron pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ningduk chepaklang. Thereponi phai 11 arni All Nilip APHLC Financial Secretary Barnabas Teron pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lamthe isi ningduk chepaklangpon. Sonsi kedamtang Diphu ahithi along inut kengsang aso Nisan Jain abangphu so-arlo aphan amek langno kachoklemvek abangphu aphan ke hem kangsam bengbera nelitum APHLC asong kemang hemprek aphan kachesong atum aphansi hem kangsam kepabeng, lason sai langno keklem abangphu aphan ke nelitum APHLC asong pen ke CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan condemn lo lapen ke Karbi Anglong mate Karbi akhei aphan kepavir asai lapen kachenek asai keklem ke chokche, Karbi akhei aphan chinghon thekthelo puta pherangke athengno ningjepon. Tarpung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To pini nangtum media hoi pen netum aphan isi alam nangkarjupon nangtum aphan chorolo. Non neli kipu damji ko abangke itum dak Karbi Anglong Diphu along Sri Mongol asopo Nisan Jain pu alangphan ke, alang inut Karbipi pen mek langno no langno akam reng angjang aphoto social media along cheklang plut aphi sitame Team Karbi Anglong atum alangphan jer kethap haihedet ke lake isi herak meme alam. Athe alang ke Karbi Anglong, Karbi akhamphang along isi nongno nangkapachehodun, lasonsi nangmandet. Tangte alang abangke Nisan Jain aphan abangke jer abangke thap haihe. Sitame APHLC a-leaders atum aphan, latum ke hemprek aphansi kachesong, hemprek aphan kachesong apot alangtum abangke jer kethap lake isi therak meme alam. Langdamlo pulote Tuliram Ronghang ke hemprek aning hanghe, lapen ke hemprek hangri pu isi kam kekam khedun alam. Apotsi labangke netum APHLC hoi abangke ning oilo, lapen ke alangphan netum abangke condemn lo. Pi apotlo ma pulote alang abangke Karbi akhei aphan abangke hemprek amen pen masi election ahut ta chepahaipo, election det pen aphi lo pulote hemprek alam abangke ingsamri. Isi alangtum a-meeting along itum langdam sitame alangtum abangke no autonomous state, no rest, mate hemprek longle tik puke alang ke ningjeje. Lapen ke latum slogan along ta ave. Latum kaningje abangke Jai Bharat Mata Ki Jai la-an ave. Lasi langdam-etlo pulote Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong BJP atum abangke hemprek aning hanghe.